Hapang lukurok tini norok awai news entertainment channel ni bisingtui o mangtri no nai tongo tini sing oro ekera 48 o polling center ni lukurok bai sing oro malai laikha tai kok thele thani sing layana obono sanani musungo sing lai thangnai BJP tai IPFT amalo je sini সরকার বরক নির্বাচিত কাইসা ও 2 নং ওয়ার্ড মধ্যচানপুর 2 নং ওয়ার্ড নি নির্বাচিত মেম্বার তাই মেম্বার যে তাই আপনো কারিবো IPFT ni ngai khoroksa adong sing borong no manka tai sing borong ni bisingti kok sa thainei sai malayan tai silayana tai borok tam kok sa namusung tini ojorawo sing abo sing sangren ang plan sing namusung sini sarno borong ganang no kok thaja thani ageo nungbo samorok bai engage tongmani tai tini nung borok so pai katai bahai ma tong taw Tipra motha jaga jaga yang yakai yang prosar khai tongo dur nogo bubakra ko pi jagai tongo nungle bahai ma tong lai hambai sini channel no kam nung ke sungbo nugui jotono sung khancha hine sungbo tini agi sung ang IPFT member pungani elected ngai tabu ang joton khancha hine nugui ang tini joton khancha ka khanjang ngai hine ang tini ya pi ba gui tini para sini 48 nong khendani bage tini para nok awai mung lai kita tabuk senam sunggo sini agi je IPFT ni je somorthok rok nung borok no thaja thaini tabu bo kaisa kusu jaga rogo tongko engkai nung borong tam sarna musung ang borong no kasar namu tungo sini o awai mung bising pino borok bo jotno ang ni hai bukha ngi borok bo jotno sing khancha agi mane nongkhol laikhe sing jotno khancha nukjak ngacha e oba hate bus kanggo sung semanka sini borom ganang bisuketu dia perma o eknong simnaw te usia batanya thang tongo second time nang busuk asabadi boje keplai ngai ba engja boto sini simna ni ngo ekdom 100% bo jeskutono bono keplai ngai sini mung ani mung sebendu debruma agi bo pusro ko tong agi member elected member lagi hambai tege sa sing lain borom ganang nang sina musungo tini oro dur campaign yakaba nogo buparan kok pi thani nono bo sing nugui manka eksomoyo thangnai sarkarni jorao nung bo khoroksa khub push hold khai tongmani tai সংগঠন no karak khaitani ni yak tongo tini ni o dur ba nogo buparan kok pi thani nini bahai bukhaw mato Balken hambai mario sini media no sing 2018 ni sini kai tabu sini bisage to bobut busawin thaka sini IPFT bai BJP budbutawi bai 3 বছর jabot sarlangkha gasal mo bisingo sing onek naikoli no bono jidi hamane ge tabu greater Tipra ni bisingtui haini hai rajani je kokir ma bai sing jibo agi IPFT ni ang o oncol presiden tongmane tabu tenga jagano bosi thaka khebo singbo aro yapi sewi jotto sini takhuk rongma saka tamni bagi sing mas saka gai tabu jotno rajani je mukhang na haroi jotto borona aro baklai thama ya singbo gotak সংগঠন tini simi ang motamoti agi bo tonghono tini singkang nokhor kata abono sini takhuk bukhur noma thawo
ang kahina onor je wan suk tongmani tirbalen mangka sing santi manani bagai sing bifol bud bai sini o simna emong simna kendroni bisake to no sing pal khani bud ribu joy juk tongan kahima tong sikang gong thangka ba ang jotona ahwan thayo bono joy juk to khlai sino simna sito siniya jotto sarati pran sing no manan nei wan suk nyangbo IPFT kaman tahu di promotion no kaka IPFT di demand Tipra land tabuk Mothani yakapa bubagara netrite greater Tipra land amo bai tamu phelai abo bai to abo romdi apro ke to greater Tipra land bai IPFT ni je sanmani Tipra land hinga bo kai edisi bisingo tongmani tabuk kai a je tin Tipra sa general si to tongmani phano sing tabuk nahari sini edisi bising ti cingkalmen bagi abon sing masang kata aboro nang khusi dang ak khusingman bising ti ko IPFT ni ja kari tabuk Tipra Mothao ang nongko borom ganang ni sini mungkin sir ani bu mukai sombuson deurma subolgor ni tingtai oro mojo santurni angaji president tongmani tabuk bo Mothao phayako IPFT ni baksa bororok tongoi mano engke apro nang tamu kesar ne apro to sing tabuk ito ringin tong ang tabuk koi din bising no borok nokor banyai tai emne no 15 পরিবার তঙ্গনা চিনো এরিয়া ও মোটামুটি পাইজাং নহনি মানে আবো এটা খবরক ও থাইনি বাগै লাসি ওই নখে রং তম থাকা বজ তম তাও সাজি লং মানি কা nang borok no ringnai borok no jokona ringgai nokha tinai ja thang tabu e sing haina hai borom ganang jogwe malakya puila sidi mung de gradi ani mong bada sankhana para he da subolgar sing saiman ka nang mokhorok sa thangnai sarkar ni elected o amjani member Tini tamgui nini yapawo greater Tipra land ni yakabogara ni je Tipra Mothani flag o flag ni banan tolawo nang tini phanya nangkha batamu wansugui ba buti lahari nang sajagi pheke mane ko Tipra Mothao kaya sini habin mane hamjang mani mane abana noi ko jotto borno so butu mati nai andra sobo kulukuro tan ko tawga chicho kan sawang ফুটপাথ খাবলে বাগৈ আমসা ও আমসাyo taibo je IPFT ni somothok ba nini je calling ba nona agi board rui keplai khaine aboro dong nang tam sana musu a boro hangka toy ko kaham ka nyoy ko di mane mo thawa tong di sing keplai khaine nang nang ada sare koi ko sinimung terus kantana de nang bo kan sore na nang nai sina Tipra Mothao bo ward ni elected member tongmani ni ko dinong wat so ko bo party ni IPFT ko mata agi utong ko se ko mo